Fogata todo lo que da. Fer, chinga, no te ves. Préndele la lámpara, güey. ¿Cómo? Pero igual no se ve. Bueno, un poquito. Tú sí, tú sí. Yo soy blanco. Ahora sí te ves, mi Fer. Miren, chequen el lujo. El lujo de este hombre. Checa nomás, ¿eh? Pie grande. ¿Qué competencias de grabaciones o qué? Si me grabas, te grabo. Ah, sí, ¿me grabas? Pues yo también te grabo. Ni que los policías cuando los agarran acá haciendo sus pendejadas. Miren al Guzgo. Y no deja de tragar. Me duele la cabeza por eso. Sí. Porque yo tragué. Eso sí. Pues ya es de noche y aquí andamos. Estas son las aventuras de Coba. ¡Coba Rappi! ¿Cómo fue? ¿Cómo fue el saludo? Coba rápido. Eso es todo.